Xanana Gusmão vizita orfanatu Topo Honis. Komunidade Gisu trauma ho kilat harutu iha tempu kalan. Líder Sul Mediterráneu halo sorumutu iha Atenas diskute mudansa klimátika. Benvindu mai Jornál Nasionál. Xanana Gusmão vizita orfanatu Topo Honis no apoiu ai-han ba populasaun Kutete iha RAEOA. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão akompaña prosesu judisiál ba kazu eis-padre Richard Daschbach ne'ebé deskonfia halo abuzu seksuál ba labarik orfanatu Topo Honis iha Rejiaun Autónoma Espesiál Oekusi Ambenu. Prezensa eis-Prezidente Repúblika ne'e la'ós intervein prosesu judisiál, maibé hakarak hatuur justisa ba kazu ne'e ho loloos. Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha tinan 1999, populasaun barak bá subar no maioria hetan apoiu ai-han husi eis-padre Richard Daschbach. Rona katak iha Kutete, iha 29 de setembro 99, Kutete oan rua ema oho. Agora iha setembro, tinan 22 tiha ona. Tanba iha Dili, iha Becora, iha aldeia ida, ha'u bá ne'ebá, sira hatudu fatin ida ne'ebé ema tiru na'in sia hamutuk monu kedas iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka ami halo hela monumentu ida ba sira na'in sia. Para sira to'o 4 de setembro, sira bele bá netik suru Dili, bá netik tau ai-funan, hodi husu ba sira tau matan nafatin ba ita, lori rai ne'e ba oin, tuir sira-nia mehi. Tanba ne'e maka ohin dadeer ha'u rona sala tiha, ha'u rona katak rua ne'e mate iha Kutete iha 29 de setembro. Ne'ebé ha'u hanoin katak iha fatin ida de'it. Ne'e mak sei ha'u halo ona monumentu ki'ik ida ba sira na'in sia iha Becora ne'ebá. Xanana Gusmão ho ekipa to'o Oekusi desloka ba bairru Kutete, aldeia Mahata, suku Costa, postu administrativu Pante Makasar, hodi apoiu ai-han ba orfanatu Topo Honis, inklui mós ba rezidentes 100 resin iha fatin refere. Prezensa eis-Komandu da Luta ne'e simu entuziazmu husi komunidade, tanba konsidera ema dahuluk ne'ebé sama ain iha sira-nia moris-fatin hodi observa direta sira-nia kondisaun. Biban ne'e eis-líder rezisténsia ne'e mós tau ai-funan ba sidadaun rua ne'ebé milísia oho iha fulan Setembru tinan 1999. Xanana promete atu halo monumentu ida atu kada tinan família sira bele husu misa no sunu lilin iha ne'ebá. Husi sorin seluk, aleinde apoiu ai-han, apoiu mós roupa ne'ebé oferese husi grupu feto iha Dili, ne'ebé hanaran an Feto iha Asaun Reál, hodi oferese tutan ba feto foin-sa'e no mane, inklui inan-aman. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Komunidade trauma tanba kilat harutu iha tempu kalan, iha suku Gisu, munisípiu Likisá. Asuntu ne'e hato'o husi xefe suku Gisu, Liberato Araújo, ba Ministru Defeza Filomeno Paixão, bainhira partisipa iha kampaña kontra COVID-19. Liberato Araújo hateten, iha loron 25 fulan Agostu, komunidade suku Gisu hetan karreta ida ne'ebé la uza sapa matríkula tula ema hodi tiru rajada iha suku Gisu halo komunidade ta'uk. Iha semana ida liubá, kalan tolu kilat harutu iha área Gisu. 26, 27. Sua Exelénsia, tiru ne'e mak la'ós tiru ida. Fulan ida. Agostu. Sin, sin. Kalan primeiru, tiru dala ne'e. Dala ne'e ne'e la'ós tiru ida hanesan ita rona ida la tiru, pam, pam, pam. Tiru, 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 seis tiru. E depois? Tiru mai dala lima. Tuir fali dala rua. Depois, Sua Exelénsia, ida-ne'e la'ós foin tinan ne'e. Tinan-tinan sempre hanesan ne'e. Tinan-tinan, eh? Tinan-tinan. Iha komunidade ida-ne'e naran João nia karau haat. Nia tinan kotuk ba. Hah? Nia tinan kotuk. João suku mana? Suku Guisu, aldeia maka Waturei, aldeia Waturei. Batu? Waturei. Waturei. Ida nia aman foti hotu kilat nia bolku, sai hotu karau nia raan nia aman haroka hotu ba, mas to'o agora la iha rezultadu. Hatán informasaun ne'e, Ministru Defeza Filomeno Paixão haruka nia funsionáriu rejista hela informasaun husi xefe suku Liberato Araújo, no promete sei hato'o ba Ministru Interiór Taur Matan Ruak. Primeiru-Ministru, tanba nia maka Ministru Interiór. Karau nian. Afinál, tinan-tinan iha ne'e. Ha'u sei lori ba kazu mesmu, Dino, sekretáriu Dino aponta isso, eh? Isso é um carro civil, sem matrícula, 8 horas da noite. No ano passado foi do seu João Campos, este ano é do próprio chefe de suco. Foram seis tiros, depois cinco, depois dois, seis, cinco, 11, 12, 13. Di'ak, informasaun ha'u simu hotu ona, ha'u tetu, ha'u sei lori ba, ko'alia ba iha leten. Autoridade lokál husi suku Guisu informa ona kazu ne'e ba Komandu PNTL Likisá. Napoleão Xavier, Benvinda Ximenes, GMN. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ezije governu atu tau atensaun sériu hodi identifika fatin sira ne'ebé risku ba inundasaun. Reprezentante povu husi bankada CNRT Patrocínio Fernandes husu governu atu tau atensaun sériu ba fatin sira ne'ebé risku ba inundasaun, atu labele fó sala hela de'it ba governu anteriór. Patrocínio hateten, governu tenke hatudu asaun no kualidade ne'ebé di'ak, nune'e povu labele sai vítima tan bainhira akontese udan. Deputadu opozisaun ne'e hato'o asuntu ne'e relasiona ho previzaun ne'ebé fó sai husi Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, katak sei akontese udan no anin boot iha fulan Outubru ba oin. Vise-xefe bankada CNRT ne'e subliña, bainhira governu la konsege rezolve estragus husi inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl, impaktu sei boot liután ba populasaun bainhira akontese tan udan iha tempu badak. Tanba ne'e reprezentante povu ne'e husu governu atu aselera prosesu hotu, tanba Parlamentu aprova orsamentu sira ho karáter urjénsia. Osan lori mai iha Parlamentu Nasionál ho karáter urjénsia, debate ho urjénsia, para depois lori ba iha ezekusaun ne'e maka ita la hatene. Ita to'o ohin loron seidauk halo normalizasaun ba mota sira-ne'e, rai-henek sira be dia 4 de abril mai bou iha ponte okos sira-ne'e mak nafatin hela ne'ebá, ema sira hela luba lona okos mak nafatin hela ne'ebá. Se ita hein katak sei akontese tan fali hanesan sira be meteorolojia nian fó atensaun ne'e maka sei akontese fali buat ruma, ita hein katak governu sei halo, ha'u fiar katak governu sei halo deklarasaun dehan katak tanba ukun governasaun CNRT ninian ne'e la halo mota sira-ne'e ho kualidade. Parese sira hanoin katak mota sira-ne'e CNRT maka konstrui, la halo ho kualidade, ponte sira la kualidade, la iha sanitasi iha Dili laran ho buat sira-ne'e hotu ne'e maka akontese. Ne'ebé agora husik sira toba lai ba, sira toba lai, ho maka kareta sira ho eskoltu rua-rua, iu, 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 ita sente hanesan kalan loron mós Dili laran ita sente hanesan rai atu nabeen ne'e. Aleinde ne'e, deputadu bankada Fretilin Marito Mota mós sujere ba governu atu normaliza sedimentasaun sira iha mota laran ne'ebé sai ameasa ba komunidade. La Niña, udan iha tempu mai ne'e ho anin sei afeta tan situasaun ne'e, i grave liu, dala rua liu ba ne'e. Inundasaun tinan rua liu, tinan ida ho tinan kotuk liu ba ne'e. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak medidas ne'ebé governu foti, osan ne'ebé ami aloka ona ne'e, situasaun ne'e tenke atende ho emerjénsia. Tenke lalais. Se lae, buat balu ne'ebé ke estragu tinan kotuk, tinan ida-ne'e seidauk hadi'a, mosu tan ida, i orsamentu sei boot liután. Tuir previzaun ne'ebé alerta husi Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, katak La Niña iha tendénsia atu forma iha fulan Novembru ka inísiu fulan Dezembru, ho probabilidade 65% to'o 70. La Niña ne'ebé atu forma iha tendénsia atu disipa ka muda nia faze ba normál iha fulan Fevereiru tinan 2022. Intensidade husi La Niña ne'ebé agora la boot hanesan ida ne'ebé akontese liu ona iha tinan 2020 no 2021. Tuir Diresaun Meteorolojia, La Niña la forma ka mosu iha Timor, maibé prosesu formasaun tomak akontese iha Oseanu Pasífiku tropikál, depois nia influénsia mak to'o iha Timor-Leste. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN. Ministru Defeza afirma, informasaun falsu domina sidadaun, halo komunidade ta'uk simu vasina kontra COVID-19. Ministru Defeza Filomeno Paixão hato'o lia hirak ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé lansa iha média sosiál hodi hata'uk komunidade katak sei hetan stroke no sei mate iha tinan rua nia laran bainhira simu vasina hodi kontra COVID-19. Filomeno Paixão hateten durante governu lansa vasinasaun kontra COVID-19 iha fulan Abríl to'o Setembru tinan ne'e, partisipasaun mínimu tanba sidadaun rona informasaun falsu husi média sosiál. Maske nune'e, governu hato'o nafatin informasaun ba komunidade oinsá bele simu vasina hodi kontra COVID-19. Filomeno Paixão husu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu identifika informasaun falsu hirak ne'ebé lansa iha média sosiál. Ita-nia intervensaun mai populasaun em termos de diseminasaun ne'e menus tebes ne'e. Entaun hoax ne'e manán tiha ona, manán tiha, gaña tiha terrenu ona. I ne'e halo com que ita agora tenke tama neineik, esplika ho kalma, ho kalma ba populasaun, konsiensializa sira para depois sira komprende katak kuandu la vasina ne'e mesmu perigozu. Ne'ebé labele, uma kestaun de mentalidade ne'e labele muda de um dia para outro, la konsege. Sempre lori tempu. Ha'u sente psike iha hotu ona. Reziste hotu ema sira-ne'e. Tantu iha altura ida ke hola volume ida ke demais ona. Bele fó perigu fali ba iha, em termos de seguransa, ha'u sente psike sei hola medidas karik. Nune'e mós, Administradór Munisípiu Likisá, Pedro Paulo Gomes, promete sei mobiliza ekipa saúde tama no sai iha bairru hodi hala'o vasinasaun ba komunidade. Fó hatene nafatin ba ita katak ho ita-boot ekipa, xefe aldeia sira, atu distribuisu maka'as, katak data ne'e rejistu hotu ona, Outubru, ita sai tama uma. Ne'ebé ke la mai rejistu, sira sangra, la sangra tama hotu. Depois ita haree nia sangra ida remata, ita la sangra, ita sei tama sai uma para nasa. Ne'e ekipa, hosi militár, hosi forsa, polísia, mai hotu ita tun, mai lori ita tun, ka nasa. Ita sei la halimar, ne'e ka? Iha demokrasia, mai limitadu, kona moras, ida-ne'e nasa. Mas iha lei dehan katak la obriga, mas ne'e tenke obriga. Ne'e ka? Labele para mate, obriga para labele mate. Ne'e ka? Saúde iha ema hotu nia liman. Tuir dadus eletrónika Saúde na Família, sidadaun ne'ebé simu ona vasina kontra COVID-19 iha Timor-Leste, primeira doze hamutuk 240.000 resin, no segunda doze 130.000 resin. Napoleão Xavier, Benvinda Ximenes, GMN. Komunidade no autoridade lokál husu ekipa Ministériu Saúde atu rega ai-moruk susuk tama sai bairru sira. Komunidade no autoridade lokál hato'o preokupasaun ne'e tanba durante ne'e ekipa Ministériu Saúde preokupa liu ho vírus COVID-19, maibé realidade ne'ebé iha moras dengue mós oha ona ema barak iha Timor-Leste. Tanba ne'e, komunidade no autoridade lokál husu governu liuhusi Ministériu Saúde atu tau mós importánsia ba moras dengue no moras sira seluk iha Timor-Leste. Sira preokupa liu ba ho buat ida COVID. Maibé ami hakarak husu. COVID ne'e, moras ida ke foin mamai ka, iha nanis tiha ona. Tanba sá, ho dala barak ami povu ne'e, ami kuandu moras kustupadu me'ar inus metin, be sira ko'alia ona. Oh, ne'e ho dala ruma imi COVID karik ha. Ita Timor, ita-nia moras nanis ne'e iha tiha ona buat ida ko. Entaun ita Timor ne'e, ita COVID nanis iha tiha ona. Ha? Tanba ita Timor ne'e, ita-nia moras seluk la iha. Me'ar inus metin, ho buat ida iis boot ne'e. Ne'e normál, ba ita normál, ita Timor nian. Nunka sibuk liu tiha de'it ba ida dengue nian, sira sibuk liu ba ho ida be, ida COVID nian. Maibé ho dala barak ema mate barak liu mak ba ida dengue ne'e. Ne'e mak ami povu husu hanesan ne'e de'it. Haree halo didi'ak. Se karik sente ba ukun ne'e labele ona, tun tiha de'it. Tanba labele halo ami povu terus beibeik hanesan ne'e. Ami mós ema ai-leba. Ami la loos tuur iha be kadeira hanesan imi sira boot ne'e la iha. Imi boot ne'e di'ak, imi hein fulan, imi simu osan, imi hein. Nu'udar xefe aldeia ha'u preokupa tanba uluk liu ne'e iha moras dengue ne'e, sira lori, sira tama sai uma sira rega susuk, depois sira ai-moruk fó tau iha tanke-tanke ne'e para ema sira harii susuk labele tama. Agora hotu-hotu fokus ba COVID. Moras COVID ne'e, entaun ne'e moras duni. Maibé moras husi keturunan, uluk Ismana sira-ne'e, Ismarini sira-ne'e, uluk moras sira-ne'e, buat sira-ne'e tama hotu ba COVID. Maibé sira haluha tiha fali kona-ba dengue ne'e, kona-ba TBC, agora tempu ida hanesan ne'e. Sira mós tenke hanesan responsavel saúde ne'e tenke mai fahe moskiteiru ka, sira mai rega susuk ka tama sai bairru-bairru para bele hadook hosi moras sira dengue ne'e. Dengue ne'e mós oho ema barak, la'ós kona-ba COVID de'it mak oho ema barak lae, dengue ne'e mós oho ema barak. Antes ne'e ekipa Ministériu Saúde realiza programa ida tama sai bairru hodi rega ai-moruk susuk atu proteje komunidade husi moras dengue, maibé daudaun ne'e programa ne'e paradu. Abraão Amaral, Adérito Ximenes, GMN. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e sei halo graduasaun iha Tersa loron 21 fulan ne'e. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku no Garantia Kualidade, Samuel Venâncio Freitas hateten, posibilidade Universidade Nasionál Timor-Leste sei halo graduasaun ba graduandu husi tinan 2020. Estudante ne'ebé sei gradua iha Tersa loron 21 fulan ne'e, hamutuk estudante 300 resin husi fakuldade neen. Tuir Samuel, fakuldade tolu mak sei hala'o graduasaun, tanba la iha finalista, no balun gradua ona liuhusi online. Ne'ebé ita-nia graduadu sira-ne'e mai husi graduandu, seidauk graduasaun. Graduandu sira-ne'e mai husi 2020 ninian. 2020 seidauk gradua, to'o de'it ona 2021 atu hotu tan tiha ona. Mas agora sira só presiza de'it ona loron ida, ou loron rua. Ida gladi, ida ba ensaiu, ida ba graduasaun. Ne'ebé loron ne'e mak ami determina tiha ona ba segunda ho tersa, dia 20 i dia 21. Ne'e dehan katak se karik la iha mudansa repentina, repentina dehan buat ruma ne'ebé derrepente dehan la di'ak, data rua ne'e mak ami sei hala'o. Ne'ebé segunda dadeer ami sei bá halo gladi, depois tersa dadeer ami halo graduasaun, ne'e. Graduadus halo 300 resin. Husi fakuldade neen, ha'u la konsege memoriza agora fakuldade ida-idak ninia agora finalistas, mas só fakuldade tolu maka la iha ona finalistas atu gradua ba dala ida-ne'e. Fakuldade Direitu la iha ninia finalistas, Fakuldade Siénsias Ezatas seidauk iha, no Fakuldade Medisina ne'e ninia finalistas ida liubá ne'e gradua hotu tiha ona online. Sira maka adere másimu ba graduasaun online. Entaun agora hela de'it Fakuldade Edukasaun, Fakuldade Ekonomia Jestaun, Fakuldade Filozofia, Fakuldade Agrikultura, Fakuldade Enjeñaria, no Fakuldade Siénsias Sosiais, ne'e. I graduandus barak liu maka mai husi Fakuldade Edukasaun, Artes e Umanidades, maski nune'e sira-nian balun ne'e tuir tiha ona graduasaun online liubá ne'e. Ne'ebé uluk online ne'e ita atende 250, eh? Agora ne'e ita atende 300 resin. Samuel hateten husi kursu Edukasaun Fízika no Desportu mak sei la halo graduasaun, tanba la hetan akreditasaun iha tinan kotuk, no Ajénsia Nasionál Avaliasaun Akreditasaun Akadémika mak sei halo avaliasaun no deside kestaun ne'e. Só ita la atende de'it mak graduadu sira husi desportu, kursu Edukasaun Fízika e Desportu, tanba sira iha hela situasaun ida sira-nia kursu, ita-nia kursu, sira-nia kursu ne'ebé sira frekuenta, Edukasaun Fízika e Desportu uluk la akredita. Kuandu la hetan akreditasaun, tuir regra, labele simu alunus, no labele halo graduasaun durante tinan rua tutuir malu. Entaun tinan rua tutuir malu ne'e mak ita halo mak sira la halo graduasaun, sira mós labele simu alunus foun. Ninia di'ak maka ita agora submete tiha ona kursu ne'e ba reakreditasaun. Liu tiha ona, iha tiha ona dia 6, dia 7 liubá. Dia 6, 7 Setembru, liubá ne'e ita halo tiha ona akreditasaun. Dia 6, dia 7. Halo tiha ona avaliasaun, ita quer dizer que ANAAA mak halo avaliasaun, agora hein de'it rezultadu. Se rezultadu ne'e maka favoravel, dehan katak kursu ne'e reakredita, ita sei bele simu fali alunus, ita sei bele halo fali graduasaun. Antes ne'e fakuldade balun halo ona graduasaun liuhusi online, no Fakuldade Medisina mak maioria halo ona graduasaun. Serimónia graduasaun ne'e sei hala'o iha auditóriu Fakuldade Enjeñaria Siénsia Teknolojia Hera. Totál graduante tinan 2020 hamutuk 17.300 resin. Laura da Cruz, Adérito Ximenes, GMN. Vítima inundasaun iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, to'o agora sei kontinua halerik iha fatin refujiadus, hodi hein promesa oitavu governu konstitusionál ne'ebé atu halo uma iha bairru foun ba vítima sira hodi hela. Maibé promesa ne'e seidauk realiza, no vítima ne'ebé daudaun ne'e sei hela iha fatin refujiadu, loron ba kalan halerik, tanba kondisaun ne'ebé governu prepara la kondiz atu ema bele hela aguenta to'o tinan. Atu hatene informasaun ne'e, ekipa GMN prepara ona reportajen ida, tuirmai ita akompaña hamutuk. Balun husi ita karik atu haluha akontesimentu inundasaun iha loron 4 fulan Abríl liubá. Maibé ida-ne'e sei sai nafatin memória ba timoroan hotu. Dezastre ne'e Ne'e hela de'it promesa. Tanba durante fulan lima ona, vítima inundasaun sira terus no halerik iha lona okos. Tanba bainhira hahú iha tuku 11 to'o tuku 2 oras Timor-Leste, inan-aman sira obrigadu tenke lori sai oan sira ba hamahan an iha fatin mahon seluk, tanba iha lona okos manas no halo oan sira labele toba hakmatek. La'ós ida-ne'e de'it, vítima inundasaun sira sente fatin evakuasaun ne'e iha kapitál Dili, maibé piór liu iha tempu udan. inan-aman sira ne'ebé ho bebé no labarik, obrigadu tenke kous oan sira hodi hamriik de'it, husi kalan to'o loron, no balu sente la seguru, bele halai sees husi lona okos ba buka fatin seluk. Ho situasaun ne'ebé difisil ba vítima inundasaun sira iha fatin evakuasaun ne'e, halo família uma-kain balun husu ba governu atu fó apoiu osan no materiál konstrusaun, hodi fasilita sira bele fila fali ba ida-idak nia moris fatin ka munisípiu. Ita labele be ne'e, tanba be labarik ne'e moris mai iha lona de'it to'o agora ne'e, fulan 5 ona iha lona de'it. Labarik boot iha lona de'it tanba be ami-nia maluk la iha para atu hodi sai ba be família ka ou ba buka be mahon la iha. Tanba ami moris mate ho natoon be lona ne'e to'o agora ne'e labarik moris mate mak lona de'it. Hanesan be loro manas ne'e mak ha'u dehan ne'e, lori biti sai ba be tribu ne'ebá hodi be buka mahon, be labarik hodi toba. Be hanesan udan tau maka'as ne'e, ita labele be maten. Ita labele tuur bilan, ita labele maten, tenke ser haree be udan ne'ebé mak taka, tama lori rai mak taka. Mas kuandu be nia mai be la saida, la para, entaun ami buka fatin sees, tanba ne'e keta halo ba be ne'ebá mós la be saida lori be fondasi sa'e tan hanesan ne'e, ne'e udan tun hanusá, udan la tun ida. Ne'ebé nalihun de'it. Vítima inundasaun balun iha kampu Real Madrid Manleuana husu ba governu, liuliu husi ministériu ne'ebé atu implementa projetu bairru foun ne'e katak, bainhira realiza mehi ne'e karik, bele halo besik vítima sira-nia hela fatin tuan, nune'e sira bele buka moris ho di'ak. Ami kan buka fatin ona, hein de'it se estadu ajuda sasán mai, ami bele halo ami-nia uma. Mas agora dehan fali kos ne'e, ne'e ami duvida uitoan. Tanba saida kos ne'e, ema ne'ebé iha feen-la'en de'it, oan ida rua de'it bele kos. Tanba kan kuartu ida de'it. Hanesan ami oan barak ne'e, kos ne'e tenke kos uma tomak. Kos kuartu ida de'it ne'e, ne'e toba sabu malu iha kuartu ida ne'e ka. Ne'e tidak mungkin. Be buka kos ne'e maun di'ak liu hanesan ne'e. Estadu nia osan uitoan iha, fó de'it mai ami sa'e ona, labele ulun moras. Ami bá kos fulan ida ka rua maka be, ami osan sira-ne'e selu hotu tiha ba be. Kos ne'e, ami atu sai hasil la iha, ami sai tanin de'it. Ami husu dehan osan ami atu sai dehan lae, durante imi hela kos ne'e, ami selu hotu, ne'e la be, ne'e la di'ak, di'ak liu mak ne'e. Osan iha, uitoan ka barak fó mai ami, fó ami, ami sai ona. Ami sai husi lona ona. Lona ho medida 4 vezes 3 ne'e la aguenta ba vítima inundasaun sira hodi hela ba fulan naruk to'o tinan, tanba nia kondisaun la permite atu família ida ho oan na'in 12 hodi hela hamutuk. Aleinde fatin evakuasaun refere, família sira hela ho distánsia dook, nune'e difikulta oan sira atu sai ba eskola. Bairru foun ne'e hanesan ne'e. Momentu ne'ebá husi ministru mai rasik iha ne'e lori hela formatu ida. Iha opsaun rua, bairru foun ho munisípiu. Konsege iha ne'ebá ami hili, mas ami la hatene loos atu bairru foun ne'e atu bá iha ne'ebé. La hatene atu bá Hera ka, atu bá Tibar ka, atu bá ne'ebé. Iha ne'ebá balu preenxe ba bairru foun, balu Foun mak bele aprova fali be orsamentu ida kona-ba inundasaun karik. Ha'u nu'udar koordenadór ne'e, identifika iha ne'e ne'e. Hahán ami, ha'u sente ba ha'u, husi ha'u kan ami na'in-tolu. Agora ami na'in-ba, ha'u-nia maluk balu husi neen ba leten. Se kuandu foos saka ida sira han to'o fulan la sufisiente. Hotu ida. Ida tan agora to'o ba fatin. Se to'o ba fatin kuandu mihis oan ida 15 dolar nian. Iha ne'e inan fó susu iha 15. Isin-rua iha rua. Sira to'o ba esponja ida mihis ne'e la sufisiente. Fó impaktu boot ba labarik ki'ik sira. Se kuandu husi keluarga neen ba leten sira to'o ba fali esponja ida de'it, ne'e la sufisiente. Pasiénsia balu tenke to'o ba iha rai. Nahe lona hodi to'o ba. Iha fatin evakuasaun neen iha kapitál Dili, balun kondisaun sanitária aat ona, hanesan iha sentru evakuasaun Kapela Bedik Hera, tanba kauza husi udan no anin iha semana kotuk. Tanba ne'e husu ba governu liuhusi ministériu relevante sira atu halo kontrolu hodi hadi'a tanba fó impaktu ba ema nia saúde. Vítima inundasaun sira iha fatin evakuasaun neen iha kapitál Dili mós triste, tanba besik fulan rua ona governu la fahe foos hodi sira bele konsumu loroloron. Tanba iha fatin evakuasaun balun, ekipa husi governu bá distribui foos saka hitu no mina balun hodi orienta vítima sira te'in hamutuk iha dapur ida. Ne'e, ita-boot sira mak hanesan haree de'it hanesan, ha'u la'ós be sira, ma irmão sira be loke lona sira. Ita foin tanba de'it hanesan be hailak ne'e bisa mai asur loos de'it. Ne'e be momentu be kuandu loro manas ne'e, sira labele hela ne'e tanba ita iha liur de'it la di'ak tiha ona, apalagi ita tama lona ne'ebé sira bá sira-nia fatin, meiudia loron ne'e sira sai bá sira-nia hela fatin, hanesan kalan lokraik sira mai fali, mai fali fali. Hanesan tempu udan ne'e ka maun ka ne'e sira mai fali fali. Kalan hanesan sira mai to'o fali sira-nia lona. Durante fulan haat ona, Estadu nunka mai ase ami dehan nusá maka maun, maun-alin sira-ne'e, ami-nia komunidade sira hela de'it hanesan ne'e, nunka mai ase ami. Só Protesaun Sivíl de'it mak be. Fulan ida mak fó lori foos karun ida rua mai. Ida foin daudaun ne'e, fulan ida be Agostu nian ne'e, fó, sira lori de'it be, ema ka keluarga 25. Sira fó de'it be karun, foos karun hitu de'it mak lori mai. Ne'ebé sira komunidade sira-ne'e, ha'u mós lae, mas komunidade be. Maun, ami kaka be 25 ne'e, fó de'it foos karun hitu ne'e, ami han la to'o. Ne'ebé sira dehan lae, halo di'ak liu halo dapur ida de'it. Ne'ebé ita-nia komunidade mós pasiénsia simu be. Hein mak foos karun hitu ne'e be to'o agora seidauk to'o mai. Ne'ebé foin daudaun udan dala hira kedas be, mota tama hotu be, bee tama hotu be, nalin be, to'o fatin sira mós. Balun kalan bá fali to'o ba sira-nia hela fatin, balu uma sei di'ak bá fali sira-nia hela fatin. Balu to'o konsege to'o ba fatin. Ba uma sai estragus liu ne'e, sira kontinua to'o ba fatin. Ne'ebé ami-nia agora mak to'o, ami hein to'o be fulan ne'e remata, paling udan tempu udan tiha ona. Tempu udan tiha ona, se Estadu la mai lona ne'e labele tama ona, ami paling ba, ami-nia área ne'ebé dehan risku mós, ami obrigatóriu ami tenke mai hela fila fali. Te tempu mota tun maka, ami sees mós, fatin ne'e, hanoin irmão sira mak haree mós, hanoin fatin ne'e, hela fatin ne'e, araska uitoan, dehan mós araska. Susar no terus ne'ebé vítima inundasaun sira enfrenta iha sentru evakuasaun neen iha kapitál Dili ne'e motiva oitavu governu konstitusionál atu loke bairru foun hodi konstrui uma ba vítima sira, maibé seidauk implementa maske fulan neen ona. Daudaun ne'e, governu liuhusi Ministériu Planu Ordenamentu no Ministériu Administrasaun Estatál konklui ona levantamentu fatin tolu ne'ebé tuir planu atu harii realojamentu temporáriu ba vítima inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e. Fatin tolu ne'ebé governu identifika atu loke bairru foun hanesan iha Hera hektares 20, Beduku hektares 6, no Tibar hektares 6. Planu ida ne'ebé maka iha atu harii bairru foun, no mós harii uma temporáriu ba iha ita-nia komunidade ne'ebé afetadu. Ida-ne'e kabe ba desizaun ekipa interministeriál, ne'ebé mak husi redusaun governu nian Konsellu Ministru, depois de ita iha dezastre gerais hala'o, sei lidera husi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Planu Ordenamentu, no mós iha ne'ebá, iha mós Ministériu Justisa, Terras Propriedades iha laran, iha mós Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, iha mós Ministériu Administrasaun Estatál, inklui mós Sekretáriu Protesaun Sivíl, hamutuk maka iha mós husi Obras Públikas, tim ida interministeriál ne'e maka sei deside ba fatin ne'ebé. Husi Protesaun Sivíl ita tau matan nafatin, tanba ita maka fó tendas sira ne'ebé mak iha, para sira bele hela. Finalize ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak akontese udan boot iha dia 3, dia 4 ne'e. Depois até loron hira ne'e mós sei udan uitoan-uitoan. Kuandu akontese iha dia 3, dia 4 ne'e, ita-nia ekipa husi Jestaun Risku Dezastre, bombeirus, no mós protesaun husi seguransa sivíl nian, hamutuk ho ita-nia administradór munisípiu Dili nian, no mós ita-nia xefe suku, xefe aldeia sira, ita tun kedas ba ne'ebá. Ita haree katak liuliu iha Manleuana iha kampu Real Madrid nian, situasaun ne'e difisil uitoan ba sira. Tanba fatin ne'e kampu ka lae. Ne'ebé kuandu udan maka'as ne'e, la iha fatin bee dalan para atu sai. Ita mós nota katak iha tenda balun ke tohar, ha'u sente ita-boot sira-nia ekipa mós tun ba haree. Ita hanoin tebetebes sira-nia kondisaun sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Agora, atu identifika fatin, rai sira-ne'e, ida-ne'e kabe ba iha Terras Propriedades ninia kompeténsia para bele identifika rai. Tanba ne'e maka depois de dezastre ne'e, iha kedas ekipa interministeriál ne'e para bele identifika rai sira-ne'e. Husi Protesaun Sivíl rasik, bainhira mak kuandu identifika ona rai, i hakarak muda ba ne'ebá, rai ne'e aseguradu, iha fatin ne'ebé maka la iha risku dezastre, Protesaun Sivíl prontu apoiu nafatin para sira, lori sira muda ba fatin ne'ebé mak di'ak. Númeru família afetadu sira ne'ebé sei hela iha sentru evakuasaun neen iha kapitál Dili, hanesan Dom Bosco uma-kain 35, ho membru família 154, Kapela Bedik Hera uma-kain 25, ho membru família 132, Igreja Parókia Hera no EBC Akanunu uma-kain 14, ho membru família 83, Sentru Evakuasaun Kampu Real Madrid Manleuana uma-kain 41, ho membru família 227. Eis-restaurante Metiaut uma-kain sia, ho membru família 69, Sentru Evakuasaun Rate Ain uma-kain hitu, ho nia totál membru família 36. Totál família afetadu inundasaun iha territóriu tomak husi fulan Abríl hamutuk 30.000 resin. Husi númeru ne'e mate hamutuk 41, lakon 14, no kanek hamutuk 12. Persentajen família afetadu ne'ebé simu ona apoiu emerjénsia atinje ona porsentu 93 no nia destinu, bainhira promesa ne'e sai de'it promesa mamuk. Espera promesa governu nian sei realiza iha tempu badak, hodi hakmaan família afetadu dezastre naturál sira-nia naha-moris. Ekipa kobertura, GMN. Telespetadores, tuirmai akompaña informasaun balun iha espasu komersiál. Kooperativa Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste kolleita fore-mungu ektare 2 iha suku Beku, munisípiu Covalima. Fore-mungu ne'ebé kooperativa OPTT kolleita iha suku Beku, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima ne'e, sei rai iha armazén balun fa'an no balun tulun família kbiit-laek sira. Prezidente OPTT Ivo Sequeira hateten, ezisténsia OPTT atu motiva povu agrikultór sira hodi badinas halo to'os no natar, nune'e prodús rasik ai-han hodi bele sustenta moris ba tempu naruk. Traballadór sira-ne'e kolleita tan fore-mungu ektare 2. Objetivu prinsipál maka ne'e. Ita hakarak tenke hametin duni ita-nia independénsia ekonómika tanba sá. I ami kolleita fore-mungu ida-ne'e, kuda fore-mungu. Rai Suai ne'e, rai poténsia tebetebes. I rai ne'e, rai kuaze rai bokur. Hahú husi Suai tama to'o Same, tama to'o Viqueque, atu rai mesak rai tetuk de'it. I rai ne'e merese duni para kuda duni fore-mungu. Tanba nia rezultadu boot. Tanba sá? Rai Suai, rai Maliana, rai fatin seluk-seluk, rai ne'e merese para ita kuda duni fore-mungu. Tanba sá? Ita tenke kuda duni fore-mungu duni. Tanba sá mak fore-mungu tenke mai husi rai liur fali? Tanba ida-ne'e mak ami inisiativa, organiza malu, mobiliza malu, kuda duni fore-mungu ida-ne'e sai modelu di'ak ida para hatudu ba timoroan sira ne'ebé abandona sira-nia natar fatin, sira-nia to'os fatin. Ivo mós apela ba juventude sira liuliu iha kapitál Dili atu fila ba ida-idak nia munisípiu hodi halo to'os no natar atu prodús ai-han rasik nune'e bele ajuda Estadu Timor-Leste hodi kore an husi produtu importasaun. Ami alerta ba ita-nia Estadu, ita-nia governu, ita-nia timoroan hotu-hotu ne'ebé mai boa hamutuk ona sidade Dili. Hela de'it fulan ida ka fulan rua, fulan tolu, udan atu monu rai ona. Di'ak liu ida-idak fila ba ninia moris fatin, halo natar, halo to'os. Inklui kuda koto no kuda fore-mungu ida-ne'e. Tanba sá, fore-mungu ne'e rezultadu di'ak la halimar. Duké fore-mungu tenke mai husi rai liur fali. Hodi nune'e maka ita tenke kuda fore-mungu ida hanesan ne'e, hakiak bibi ka, hakiak ne'e, tama ba intensifikasaun no diversifikasaun ekonómika para ita bele tulun ita-nia Estadu ne'e, Estadu labele dependénsia ba rai liur. Só nune'e maka ita bele kore ita-nia dependénsia ba rai liur. No hasa'e fali seguransa alimentár ba ita-nia povu rasik iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Atividade kolleita fore-mungu iha suku Beku, munisípiu Covalima ne'e, hala'o ona ba dala haat no tuir ajenda semana oin Kooperativa Organizasaun Traballadór Populár Timor-Leste sei kolleita tan hare iha munisípiu Baucau no Viqueque. Agostinho da Costa, Jacinto Fuca, GMN. Kooperativa Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste hakiak animál iha suku Usitasae, RAEOA. Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste, Ivo de Jesus Sequeira, hateten, animál 50 ne'ebé grupu ne'e hakiak iha suku Usitasae, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, kompostu husi manu, bibi no karau. Razaun kooperativa OPTT hakiak animál ne'e atu fa'an hodi sustenta nesesidade moris loroloron nian, no sustenta sira-nia oan ba eskola atu hetan futuru ne'ebé di'ak, no atu tulun Estadu hodi kore an husi na'an importasaun. Tanba tuir Ivo, durante ne'e Estadu Timor-Leste depende maka'as ba na'an husi estranjeiru, ne'ebé bele ameasa komunidade nia vida, tanba na'an importasaun ne'e iha ona kímiku. Entaun inisiativa di'ak ida, ne'e modelu di'ak ida, edukasaun di'ak, motivasaun di'ak ba ninia maluk sosiedade timoroan sira ne'ebé abandona tiha ona sira-nia moris fatin, fatin ba hakiak animál. Tanba sira baruk te'in ona, lakohi hakiak bibi, lakohi hakiak fahi, lakohi hakiak karau. Sira mai boa hamutuk iha sidade Dili. Liuliu sira konsumu de'it mak na'an husi rai liur. Liuliu ayam potong. Maibé na'an sira-ne'e domina ho kímika. I na'an sira-ne'e ema barak mak balu moras, baixa nakonu iha ospitál. Tan ida-ne'e mak alerta ba ita-nia Estadu, alerta ba ita-nia governu, alerta ba maluk sira ne'ebé eskola ba kona-ba kriasaun de animais, di'ak liu. Ida-idak tenke fila ba ninia moris fatin, tenke hakiak bibi duni, hakiak manu duni, hakiak karau duni. Para ita bele kore dependénsia ekonomia ba rai-liur. Hasa'e ita-nia kresimentu ekonomia rai-liur. Só nune'e mak ita bele hametin fali ita-nia dependénsia ekonomia para ita labele dependénsia demais ba rai-liur. Ivo alerta ba komunidade iha munisípiu seluk atu hakiak mós animál, tanba liuhusi hakiak animál bele hetan osan ba nesesidade loroloron nian. Durante ezisténsia OPTT kolleita ona hare, batar, fore mungu, fehuk roupa no hakiak mós animál iha munisípiu hotu. Agostinho da Costa, Jacinto Fuca, GMN. Telespetadores, tuirmai akompaña informasaun sira kona-ba mundu. Líder Sul Mediterráneu enkontru iha Atenas, hodi diskute kona-ba mudansa klimátika no migrasaun husi Afeganistaun. Líder Grupu Euromed husi país Sul Mediterráneu reuniaun iha Atenas diskute impaktu mudansa klimátika. Nasaun ne'ebé partisipa iha enkontru ne'e hanesan Fransa, Itália, España, Portugal, Grésia, Chipre i Malta, no konvidadu husi nasaun Kroásia no Eslovénia, mós ko'alia kona-ba situasaun iha Afeganistaun, no ameasa fluxu ba migrante sira iha Europa, husi migrante Afeganistaun, aumenta preokupasaun katak akontesimentu ne'e sei hanesan fali akontesimentu iha tinan 2015, ne'ebé migrante rihun ba rihun tama ba Europa ultrapasa liuhusi Grésia no Turkia. Prezidente Komisaun Europa, Ursula von der Leyen, mós partisipa iha Simeira dawalu husi país Sul Uniaun Europeia, ne'ebé medida atu lidera pandemia COVID-19 no kestaun seguransa rejionál mós sai ajenda ba diskusaun ne'e. Enkuantu Primeiru-Ministru gregu Kyriakos Mitsotakis hanesan uma-na'in ba simeira, revela deklarasaun Atenas kompromisu ida ne'ebé sei hetan asinatura husi líder ne'ebé promete resposta unida ida no urjente kona-ba kestaun mudansa klimátika. Europa atinjida ho inséndiu florestál sériu ida ne'ebé estraga rai hektare rihun resin no inundasaun iha tempu veraun ne'e kauza estragus barak. Ida-ne'e mak notísia ba edisaun ohin, tuirmai previzaun tempu ba loron aban. Previzaun tempu iha Timor-Leste. Aban iha Dili, Baucau no Suai kalohan sei nakukun. Iha Oekusi, Lospalos no Viqueque mós kalohan sei nakukun. Iha Ermera, Manufahi no Aileu kalohan sei nakukun. Iha Ainaro, Bobonaro no Ataúro mós kalohan sei nakukun. Iha nasaun Portugal hanesan Lisboa, Porto no Coimbra loron sei manas. Iha nasaun Indonézia hanesan Jakarta no Bali sei udan, Kupang kalohan sei nakukun. Previzaun tempu semana ne'e iha Dili, ohin iha Dili kalohan nakukun, iha loron aban mós kalohan sei nakukun. Ita-boot sira bele haree fali iha mapa, iha Bangkok, Manila, Kuala Lumpur no Brunei sei udan, Singapura kalohan sei nakukun. Iha nasaun Austrália hanesan Darwin sei udan. Perth no Melbourne mós sei udan, Sydney loron sei manas. To'o ba ne'e de'it Jornál Nasionál ba edisaun ohin. Telespetadores, nafatin fase liman, mantein distánsia sosiál, no uza nafatin máskara, hodi proteje an husi COVID-19. Até a próxima!